Wek cak leec ëkööl wek kɔc daai ë computer yic, rin ke cɔl Majöŋ Majuëc. Kë tääu ɣɛn ëkööl ɣɛn tɔ̈ wun awan, kɔ̈k wan abï wo lɛ̈k kë thiin yen kɛ̈ɛ̈c wok tënë, ku buk jɔl a tueŋ. Ka wan kën go jam, ɣɛn bï jam na raan kuc, raan cɔl Awan. Awan ë raan cï, raan ë cɔl advocate ë community. Acï lui ë community thaa cï bɛ̈ɛ̈r agut cï ëmën, aŋot ke lui ke ë community Jiëëŋ. Ke cɔl South Sudanese ëbën, acïn lui ke kɔc kuɔny. Gut lɔ̈ɔ̈r ë diɛɛr pan cɔl Melbourne, Awan yen ë raan töŋ ye organize. Ka Awan ë raan töŋ nhiaar këpiɛth, kë bï community lɛɛr tueŋ, ku yen acïn bɛ̈n ëkööl bɛ̈n kɔ̈ɔ̈c kek ɣɛn, ku bï ya lui tök, ë kɔ̈k wun thɛɛr bï community lɛɛr tueŋ, wala kɔ̈k wun thɛɛr yok yök, na yok jam yiic, ka dëŋ kuny ke community. Kawaja adëŋ media de, ku media kënë acie kɔc ë dëër. Jam yen jam, ye jam ke ŋic, ke jam ke community kɔc ɣer. Kɔ̈k wun thɛɛr lëu bï wo nuan woi kɔc col acï lëu bï ke lueel. Ku yen piath, na cï wo nïïm määt ëkööl, ke dëŋ kɔ̈k wun thɛɛr nuan wook, ke woi kɔc col, ke woi Jiëëŋ, wo jam thoŋ Jiëëŋ ëdëŋ. Ku na cï röt lɛ̈k wo Jiëëŋ, wo be kɔc kɔ̈k wun thɛɛr cie jam thoŋ Jiëëŋ abë kɔc la lɛ̈k. Ku yen riɛl, ago wo ya jɔɔny ëdëŋ, na dëŋ kɔ̈k wun thɛɛr yak yök, lëu bäk mat jamda yic, ke bäk ya gɔ̈t Facebook yic ëtɛ̈ɛ̈n, wala të cït YouTube, yen të bï wek video kënë bäk ya tïŋ thïn. Raan cɔl Majöŋ Majuëc yen acï kajuëc acï ke looi baai ëtënë, acï kɔc lieu nyïn ë baŋ ë media, acï rɔt yiën camera ke, ku ke käŋ ayeke thuur, ku ke cï kɔc acï ke lɛ̈ɛ̈r rur, ku ka cï kajuëc acï ke looi arëët. Nɔŋ panɛn acï ke thiëc thok ben ka kööl ken ben ke bï kɔc ke piŋ, kɔc wën cï lëu bï ke dɔc piŋ. Yen ke cök de yadäŋ, acï ya jam ë kajuëc loi röt ë baŋ ë Junub Thudan, të yen daai thïn ë raan de tɔ̈ ke cït political analyst, ë nɔŋ wok ke wɔ ye Muɔnyjäŋ. Ku ka cie ya them bï ya jam ë thoŋ ë Jiëŋ. Raan kënë yen acï kajuëc acï ke looi arëët, ku lɔ ku jël bɛ mat kënë ɣɛn. An, anɔŋ piɔ̈u ka cït ka looi keek kakë. Kënë ka cïn wɔ cïn bï mar ëkööl cït ëkööl kënë. Ë cuk nhiaar buk lui ëtök, buk community da buk lɛ̈k ka kënë ke bɛ lɛ̈k, ka kënë ke lɛ̈k keek. Në ŋö? Baan cïn wɔ bɛ̈n thïn ëtënë, nɔŋ kajuëc loi röt thïn, ku ka ka cï kɔc juëc ke nyic. Kënë ka cï wɔ mar nhïïm ëkööl, ku yen ka kɔɔr ben wɔ jam thïn, ku ka ka buk ke ja kuany yiic, cän ago kɔc juëc go ke piŋ. Cuk gɔl ëkööl, ku abï rɔt gɔl ë nïn kɔ̈k ëbɛ̈n kënë, ku yen abuk tääu alany, ë jam ke kɔɔr buk bɛ̈i. Ku jam kënë akɔɔr ben wɔ kɔc dhiit, ka wën cie ke lɛ̈k kɔc ɣɔn kɔ̈k, acie ke lueel ë thukul yic, ka nice yic, ku ka cie ke lueel ë television yen ke radios. Kënë ka cïn wɔ tääu ëkööl cït ëkööl wɔ raan cït Majök ben wɔ ke cït kën buk rɔm wën ë baai. Ë lëk de baai, në wël ke la tueŋ de baai ka kɔɔr buk ke looi. But ë independent media, yen ka cuk ca, röör wën ben raan a jam ke lääu nɔm ke cïn raan be nhiaac, kënë ka cuk ca woi ya. Wɔ nɔŋ kɔc juëc kuɔn cï lɔ në sijin yic, ku dhɔ̈l kek lɔ sijin yic, akïn ke lɛ̈k röt yïk ye rɔt looi ëdë, akɔɔr ben wɔ ke jam thïn ago kɔc lieu nyïn. Wɔ nɔŋ kɔc kuɔn kuën ë thukul yic, ku keek acie raan ke kuɔ̈c a lɔc ë thukul, ke bï kueen, an, raan töŋ kɔ̈k ë cï lɔ thïn. Ku kënë akɔɔr buk rɔm kënë wek ago kɔc kɔ̈k go ke kuny ëdäŋ ago raan cï la kuëi kuën. Yen ke cök ë yadäŋ ka cït man ë loi looi baai ëtënë ku loi looi ke Junub Thudan. Yeke kuëi deet ë dhamandë, ku ka ka yuk kɔɔr buk rɔm kënë kɔɔr buk ke lieu yic arëët. Ku kënë ke gɔ̈cde kënë, ë ye cök ke ka gɔlku, ku ka nhiaar ku buk rɔm kënë kɔc, abï raan ke baŋde ya lueel, yen ke cök cieŋ cieŋkuɔ, ajäl baai ëtënë. Ajäl arëët athoŋdan ë Jiëŋ man atɔ̈ ke kɔɔr bï jäl. Yen ke cök thok juëc arëët. Buk ke muny nyïn wëde paan cïn wɔ bɛ̈n thïn kënë, ë kënë ka jiɛɛm wɔ, ben wɔ kënë buk lɛ̈k kɔc. Abuk lueel ë thoŋda, cän en na lok lueel ë thok jur kɔ̈k, ke ka lak ke piŋ jur kɔ̈k, ku wɔ kën kɔc kua kënë ke lëu. Kënë ŋa kɔɔr buk lieu. Na cuk nɛŋ internet cï man ë kënë, kë nɔŋ wɔ internet kënë, ku yen ka cïn raan ëbɛ̈n la juëc thïn arëët. Ke ka buk ke lueel ëbɛ̈n, ka ka bï dhial amat kënë kɔc kuɔn tɔ̈ Canada ku America, ku jɔ United Kingdom, kɔc nɔŋ ë pïïr cït ë pïïr tɔ̈ wɔ thïn. Ku wɔ bï röt piööc ëbɛ̈n, ku wɔ bï ya community bï nyiɛc cil apiɛth. Ke cït ë kënë yen ke ke cuk taak ëkööl cït ëkööl kënë. Na nɔŋ ë kɔɔr ba dhiër wuɔk, ke yïn cɔl rɔt lääu. Na ba nhiaar ke loi ku kënë, ke cɔl nyic ku yadäŋ, ku yen ke la tueŋ në ke cɔl la tueŋ de baai. Na nɔŋ dɛ̈dun loi raandä, ke kënë abuk looi, ku wɔ le baai. Ke cuk lec. Yen cak piŋ ka cä wan ke lueel ëbɛ̈n kulu, ka ka bï wok ya la thïn buk ya jam yic cän. Ke cɔl media ye dï kuöc lööm nɔŋ kɔc col, ë yöö cï däŋ a loop, ku ke cɔl media ë kueer piŋ. Ken media ë kueer ë kɔc piööc, ku bï kɔc a piŋ adäŋ kɔ̈k röt looi. Ku yen ayïn tïŋ paan kawaja, ke cɔl media yen ë pïïr, yen ë pïïr, yen ë pïïr mïth piööc, ku yen ë pïïr këriëëc ëbɛ̈n piööc. Na raan daai ë TV, paan cït Kenya adäŋ acä go tïŋ, paan Kenya, adäŋ cartoon cï ke looi, cartoon ye mïth ke, yen ke mïth piööc. Na cï raan thaa ben bɛ nyuc piny ke mɛnhde, ke cartoon atɔ̈u ë TV yic. Ku ka cït kakë, aka kɔɔr kɔc ë wun thɛɛr bï rɔt a gam community, ku bïk ya looi, ku na cïn kɔc gɛm röt, ka cïn ke cɔl community development. Ku yen ë töŋ cɔl wec akääc ëkööl kënë, buk nyuɔɔth yen na, ë lɔŋ lë buk lëu ke wo ye kɔc community, buk lëu tëdan kënë, ku lɔŋdun adäŋ wek kɔc tɔ̈u ëtɛ̈ɛ̈n. thɛmkë bäk lɔŋdun lëu, ku community yen të yen community yen ee yï atuk lɔ nhial, ku bï jɔ piath cï man cï paan kawaja cïn piath, piɛth woi wok thïn kënë. We cuk leec wun awan, ku we buk bɛ tïŋ video cuk looi yic, ku na deŋ döŋ kar bäk ya dhiɛɛt, adëŋ we lääu bäk ya dhiɛɛt, ku cï man can lueel, ee yïŋ community yen atɔ̈ wok, kë tɔ̈ wo nïïm, buk them, buk lɛ̈k week. Ku jɔ kë tɔ̈u ya däŋ wenïïm, kë yak thööŋ, ke lë bï këdäŋ piɛth thïn, bäk them bäk lɛ̈k week. We cuk leec, daai dɛ̈i wek, ɣɛn Majök, Majök Majuëc. We cuk leec.